Chipani cha MCP chinali bize kunyoza zipani zosusa boma, chinali bize kubera Malawi misongo yawo, chinali bize kutema anthu, chinali bize kusokoneza china chilichonse kuti ziko lino lisaende bwino. Endi nduna zambiri za Malawi Congress Party ziyenera zikayankhe mulandu posokoneza chuma cha ziko lino mosokonezera ndi Dr. Lazarus Chakwera. Pakadalipa ku State House aipisa anyeranyerako malo olemekezeka aja asandusa ngati ndi kubini ku toilet koterako zinyala osewa akuyena kuti akakhale ku ndende akasakula pakadalipa kuzapepesa APM koma anali busy nthawi ya kampeni yonse kumanyoza Peter Mutharika. Lero amene akanyoza uja wawina akufuna azipepesa chipani cha DPP azipepesapo chani. Zina langa ndine George Kasakula. Ndipo ndine Director General wa Malawi Broadcasting Corporation. Ndabwera pano kudzafuna kupepesa President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pa zonse zimene ndimalankhula nthawi ya kampeni yowa nena yowo. Ndifuna ndapepese pamodzi ndi First Lady ndi ena onse amene ali nawo amakhala nawo ku chipani cha DPP ndena onse ndifuna ndapepese kuchokera pasi pa mtima wanga. Uyu anali bize ku ABC kunyoza APM, kunyoza chipani cha DPP, kumapanga edit zithuzi, kumamunyasisa, kumamuipisa APM una kuti ndi nkhalamba munthu wachikulire, kumamunyoza deire. Ndipo lasi chikomeni ananena kunena kuti koma ikangowina DPP uziwiretu kuti weko mwa uli ntchito yako yatani yatha pa 16 September pakadali pano chipani cha DPP ana kuti chifuna chipange chionesese kunena kuti wireless imene iyi onse amene akagwira ntchito molakwika ntchito yawo yatheratu. Sakufuna kukumangani koma mukapume muzikagwira ntchito ndi MCP yomweyo kunja kwa bomako MCP akupasani wireless inake kuti muzikayankhulira pano musapepese ndipo palibe kupepesa kutundu wa Malawi. Parliament ikangopanga convene, the first thing to table is to make sure kuti MCP tichotse ngati chipani chotsutsa boma Malawi chisadzabwereso. Zimene zimatha kuchitika and zichitika. By law, chipani chicha chaonetsa kuti ndi terrorists amenacho. Those are terrorists. They are not human beings. They are not people that should be in a society like ours. In civilized societies, we don't want people like Chakwera, Sean Kampondeni, MCP. All these people are not supposed to be living with the conscious man. Zimene zizimu zizidikire panopa like zinthu zokuti zokundikanikisa kuyankhula. Ineyo ndawerenga newspaper ija. I'm sitting there and I'm thinking, amenanga nyere nyumba ya chifumu ndi nani? Musama osama zichepesa zinthuzi. Zimene achita MCP zija ndi zoopsa kwambiri. Tawachotsa mboma awakanyera so mu State House kupaka makoma mpakana. Kuchotsa zimbudzi, kuchotsa masinki. Akuluakulu. That is madness. Ndikukuza akuluakulu like tonse timakhala ndi ma venting episodes where you just vent out. Inene wabwera pa page because ndimadzowa zoti kula anthu ukoko amene zawakhudza ngati ineyo and anthu amene wawa akufuna assurance. Akuluakulu ndikuzeni lerolo MCP ndi chipani cha materrorist chimenecha ndi gulu la mbanda. Ndipo MCP tichotse isadzakhale so chipani Malawi. MCP ikhale illegal. Some of you have been very loyal. Some of you in this room have been extremely rude for absolutely no reason. I take very, very serious exception. Some of the things, some of you, especially you, Mr. Msonda, you have been very insulting to me, and you are not even a member of this party. You came to this party from PP, and you came to destroy this party, and I'd like to invite you, if you don't like this party, to go back to PP, where you belong. But don't destroy this party. Because you're not here when Joyce Banda was tear gassing us. You're not here when Lumbazi. We have fought for this party. And the last thing I want to do is for people like you to come here and despise me every day. So you better stop the stupidity that you have been doing.